Aru niphai 13 arni kangsam porphai 4 apor Hanjanglangso Sports Association Open Stage along mei ingnisi Greater Hanjanglangso Inter Club League Football Championship 2025 kepathuji aphan kachingki chingvai pado. Labangso amei along JC Pathak pen mei chariponsi mei kepha alamthe klardak pen Amit Puran Terang pen pajirmi ponlo. Labangso amei along pen non hetjong Karbi Anglong Autonomous Council Pollution Board a Chairman kelongdun JC Pathak aphan Hanjanglangso Sports Association atum pen man kedo Karbi apoho pen archo pedopon. Greater Hanjanglangso Inter Club League Football Championship 2025 mesen pen kepachun ponthek pameji aphan chethan chingvai pateponsi kevangji Aru niphai 23 arni pen Hanjanglangso Sports Association pathu aklam along Greater Hanjanglangso Inter Club League Football Championship chengponpo pusi cheraiponlo. Labangso Greater Hanjanglangso Inter Club League Football Championship along donor mate nong-e kepajirdunji atum lake rat sai klembang Pratap Singh Rongphar lapen Langtuk Timung atum henlo. Labangso Greater Hanjanglangso Inter Club League Football Championship kepachun ponji aphan amei along kachetongdun KASA Athletics chunbang Rajen Rongpi, KASA referee Gulson Rongpi, Lothanbang Rupsing Rongpi, Hanjanglangso Bazar Committee ameiphu Himari Tokbi, abarim SK Langtuk Timung, pherangke Bisnu Lekthe, rat sai klembang Mukul Barua pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.